My correct people, I dey greet una. How the matter dey be for una side today? Well, based on the recent happenings for inside the country, for the southern part of Nigeria, the Delta State, we dey hear about the many, many things about the 16 soldiers wey dem been kpai for one mission wey dem been embark, say dem want to stop the clashes between two communities for inside the southern state of Delta, Nigeria. Now, the troops from the 181, that is 181 Amphibious Battalion wey dem been deploy for the Bomadi region, dem been respond to the disagreement for Okuama and Okoloba community, and na from there we come hear say dem been kpai dem on Thursday. That is to say, dem kpai about 16 of dem. Na Brigadier General Tukur Gusau, for one statement on Saturday night, come dey give the update based on wetin don dey happen there for the meantime. And now, the reinforcement team wey dem actually carry for the commanding officer wey suppose lead the troop, na we hear say himself been dey among the people wey dem been attack, and e come lead to the passing of the commanding officer, two majors, one captain, and 12 soldiers, total of 16. Na so the chief of defense don direct an immediate investigation and the arrest of those people wey dey involved for this kpaiing of these people. And so far so good, they say dem don make some few arrests, and dem still dey try put one or two step in order to know the motive, to know the real reason behind why this attack been actually take place. Now, according to gist, based on how e first start, say these two community don first get disagreement for a while now, and this disagreement, e don dey come up like repeatedly. No be something be say na just one or two. E don be say this their disagreement, e don dey come up frequently, frequently over land ownership for few weeks now, wey come dey lead to the kpaiing of some people. Now, from there, we come begin know say all these things, e don actually dey their mind for a very long time, according to how dem take dey talk am, but dem no know how dem want to relate am give country people. And una know say dem dey mostly send Nigerian soldiers on special security operations for inside West African country, and sometimes dem dey send them to resolve conflict for inside communities, mostly those community areas wey no too get strong security presence, so, or where plenty gbas gbos dey plenty. Unto say where dem dey always fight, where dem dey always get misunderstanding, na those kind places dem dey mostly send all these our Nigerian soldiers to go, make dem for go resolve the magana wey dey happen for there. And for this Delta own, most of the fights na over land or compensation for oil spills by energy companies. Now, this one na the tori wey government dey give us say e happen to these troops wey dem send go Delta State for peacekeeping. Government say youth na im kpai about 16 of these people, including commanding officer, two majors, one captain, and 12 soldiers, making a total of 16 soldiers in total. This one na the tori wey government dey give us now. But people come dey wonder say, how is it possible say people wey go for peace keeping, all of a sudden youth just turn around to come begin harm them? Say no, say the matter e no pure. E be like say the matter get enough of K leg, and dem suppose actually checkmate this matter very well. Make no be say dem dey actually accuse the wrong people. So on top this matter now for X app, na im dey talk talk over this particular issue from one at Pidom Nigeria. Himself come dey talk say make dem come dey tell Nigerians the truth o, say this thing wey government dey talk so e no pure at all at all. Say make dem dey tell Nigerians the truth, say all this army now wey dey claim say na peacekeeping, na im dem go for peacekeeping mission, say make dem checkmate this thing very well. So when dem be enter the Okuama community, dem be wan forcefully arrest the three high chief. Na im the community come stand their ground, talk say, "Rara o, we no dey gree for una, because no be this thing na we send una come to come do." So wetin come be dey bring the talk say una wan come arrest three high chiefs? Say dem no gree at all at all. Na im dem come say next thing wey these people do, dem come begin open fire for innocent villagers. From there, dem come begin wunjure over 500 of them and kpai many others, both the old, the young, the youth, the children, people wey no fit fight for themselves. Say that one, nobody now dey talk about am because dem don sweep am under the carpet. Dem no go really talk wetin trigger the people to begin react the way wey dem dey react. Dem go just dey find how dem wan take make people take believe the false stories wey dem dey give concerning some of things wey dey happen for inside some community for inside we country right about now. Well, after that one, that's after dem don turn around to begin open fire for innocent people, na dem come begin enter their boat to say dem wan leave. So on the process of leaving, na militants come actually waylay dem for road o, come say una no dey go anywhere. Say nothing, nothing concern the people now wey dem dey actually frame up, say na dem get hand for the kpaing of these soldiers. Say na those people now wey come waylay dem for road, na come begin open fire. Then from there exchange. Make dem make sure say dem find people wey actually waylay dem for road, make dem no dey put am for innocent youth head, because nothing concern dem with anything wey concern the harm wey happen for inside Delta State. So make government actually talk the truth, make people for know how to judge this matter. Say make dem no dey put case for innocent civilian head, because e no sweet at all, at all. Now we come dey talk say that people come dey react say why na for the civilian side na im dem come dey actually try to put all this plenty plenty magana. Say na for their side dem dey always get power, because we dey get a lot of terrorist attack for inside this country, but these armies now wey dem suppose to direct go where dem suppose face, dem no do am like that. But instead, dem come begin dey attack people wey no fit defend themselves. Well, we know very well say at some point, Nigerian government and army dey try in the space of trying to bring down these bad people, but at the same time, we know say it is not enough. Make these people do the right thing, make we see whether the badness no go reduce for this country. Why dem dey always face the people wey no fit defend themselves? Why now dem dey try to turn around the story? Because right now this case, e don dey serious, e don dey begin dey enter international, unto say e no become African news again. Because right now we know very well say government dey actually plan something wey dey very, very illegal. And at the same time, make dem dey watch how the thing dey carry out this kind matter, because more lives will be lost if dem no stop this thing. And to say the reason to why dem actually send those troops go Delta, say dem never really, really talk am. And until dem talk am, say peace e no go dey for Delta. Anyway, tori for inside we country right about now on top government matter. 16 soldiers wey dem bin kpai for attack for inside Delta State, na im don dey cause katakata for inside we country right about now. And at the same time, people dey talk say na these people na im first open fire, and these people come try to retaliate back. But even the people retaliate back, no be the youth of the community. Say make dem direct their investigation to the right and appropriate channel. Anyway, this na the gist for inside we country right about now. Make you no forget to like and subscribe to dey follow up on top gist for inside we country.